inkomo nkarhi ntlhanu timinete ku ba awara ya 12 henhla ka nhloko ya khale ka president wa Afrika-Dzonga Jacob Zuma ri perile mahungu ma khome wisani eka ndlopfu ka xitichini xa mahungu xa HLEKANI tinhloko mhaka ta mahungu leti rhangeke mahlweni namuntlha wisani HLEKANI mangaleriwe nandzu wo dlaya endzhaku ko hlekelerisa n'wana wa masiku mambirhi hi fenya kondza oma timbambu a lova dola nyadombo tololo ra karhi a hlongorisiwa namuntlha nimixo kokwana wa Phuka n'wi xeweta ku njhani na Caster Semenya yin'wana ya mitlawa le mugangeni wa le Xitepeni katsaka perfect goodman na swin'wana swiphangamoya swi mangale nandzu wo kandzeriwa ka timfanelo ta vona hi vaendli va timask va koxa leswaku va fanele va endliwa timask to ringana vona hi mukumba yin'wana ya mitlawa le mugangeni wa le Xitepeni terekile jaha leri tivaka hi flat planet va vula leswaku jaha ri jikajika na timbyana emugangeni wa le Xitepeni naswona jaha ri tlhela ri tikukumuxa onge ko luma rona Long-jovis kumbe jaha ra ku leha emugangeni wa le Xitepeni ri tiviwaka hi Xinchu ri hlundzukile majambu ya tolo endzhaku loko va ta ri byela leswaku ri wiki naswona ri a swi antswa leswaku va ri byela ku ri yena lembe ri nga leha ematshan'wini na ku ri wiki fike ri nga koma va yingiseri mi nga rivali leswaku mahungu ma heli na nkarhi ra weli